21st January, 21st December final khela hojak. No rwimaliya. Phiyaba PKK ophano rwya kho. Decision nakha tai. Belai kheno hambai chini media no. First of all, hwnkhe tini chwng je kwtal tournament oro chengjakmani, Jujarupha Memorial Cricket Tournament 2025. Hwnkhe oro chwng Ramnagar toss jitikha. Hwnkhe chwng bat khainai. Tai bat khaimani pore je chase khela to har jit tongo. Hwnkhe chwng thaisingo bo chini okra ni thani kaham message mankha. Chwng sobse hamjakma se kotor kuk. Khela dula to har jit jotoni thani tongo. Aboni bagwi chwng mono poito chawi chwng ta ground o nokhornai. Hambai. Belai hambai norokno, norokni media team phainai rokno. Actually, omo bai khe tini je kaisa khela hwnna hai inauguration khaijak kha, omo wngkha khe Jujarupha Memorial Cup haino hai. Hinkhe mo bai khe tabuk charta khela wngnai. Puila chengjak kha Chandra Memorial Cricket Tournament, je chini first raja. 184 ni bisingo ek number raja, boni bumung khe Chandra Raja, boni mungwi rijak kha Chandra Memorial Cricket Tournament. Aphuru first prize wngkha khe 2 lakh, runners wngkha khe 1 lakh. Hinkhe abo pai thangkha completely, ekdom discipline ni bisingtwi khlaiwi. Tai aboni pore rijak kha Jujarupha Cup cricket tournament, abo bo final wngwi pai thangkha. Aboni tamhnai first prize wngkha khe 1 lakh, second prize wngkha khe 50,000. Hinkhe aboni pore haino hai tei kaisa chwng start khlaio kha, Rai Kwchak Rai Kosom Memorial Cricket Tournament. Abo wngkha khe tabuk final baki, final wngkha khe 21st December wngnai, 21 tarik December o, last bisi o. Aboni first prize wngkha khe 1 lakh, runners wngkha khe 50,000. Hinkhe tai aro tinta prize tongnai, je first to last porjonto time table twi phainai, discipline twi thwngnai, ebong naithok khe je official rok bai ba public rok bai ba khela nainai rok bai kaham bebohar khlainai rok, borokno hwnkhe 10,000 prize tongnai. Hwnkhe tei kaisa second tongo, second discipline maintain khainai borok hwnkhe 8,000, hwnkhe third hwnkha khe 6,000, abo tinta prize tongnai. Aboni final wngnai bwskangni 21st December o, 21 tarik December o, chini Tring ni last bisi o. Hwnkhe tini haino hai Jujarupha Memorial Cup start khlaikha. Moni se swkang je tinta match je tamhnai organize khaikha, abo wngkha khe Twimuk Welfare Society ni bisingtwi abo tamhnai rwkabok khaijakha, naikoljakha. Hwnkhe tabuk wngkha khe chwng haino hai kaisa thanai 9 tarigo Cricket Association khakha. A Cricket Association ni bumung wngkha khe Tipra Cricket Association. Hwnkhe aboni bagwi tabuk je Jujarupha Memorial Cup, abo wngkha khe borok obono naikol sinai tei organize khai sinai. Tai Twimuk Welfare Society liya ta. Hwnkhe abo already thanai 9 tarik December o chwng kaisa platform khaikha Tipra Cricket Association hwnwi. Hwnkhe obo no tabuk tini o inauguration khaijagwi tongo. Moni first prize wngkha 1 lakh, second prize 50,000, tai consolation prize wngkha khe 5,000 khe tongnai 10 ta team no, jotono consolation prize mannai. Hwnkhe boni entry fee wngkha khe 1,000. Hwnkhe obo hai khe khaino tini chengwi rijak kha. Hwnkhe actually o cricket khela chengmani ba mo hai khe je mwthangmani obo wngkha jeno siklarok borok tamnai hamya lama ta thangthung, tei khela dulani bisingtwi borokni sak kaham tongthung, tei sak kaham tongmani bisingtwi khlai borokni mental mind fresh wngthung, ebong mental mind fresh wngmani bisingtwi khlai borokno nijini sakni kahamni bagwi uansukthung, borokni nijini nukhungni bagwi kaham uansukthung, tei society ni bagwi kaham uansukthung, tei dophani bagwi kaham uansukthung. Obono naharwino borokni sak kaham tongnani sathe sathe bwkha kaham, uansukma kaham, sak kaham khe tongwi borok dophao samungo chukthung. Obo hai uansugwino ang tini suk jorao obo hai khe khela cholirwi tono, ebong tabuk romsidi Tripura Cricket Association o je Juja Rupha Cup no organize khainai, kintu haiphano sponsor wngkha khe ang niji bektigoto. Ani nijini tamnai puisa no ang sponsor khlai mo hai khe mwthangwi tongo, tamnai amchoini kahamni bagwi. Tai amchoini kaisa naithok poribesh ni bagwi obo hai khe tini suk jorao obo hai khe choliwi, tini suk jorao obo hai khe tamnai achievement bo manwi tongo. Obo hai khe khai Sir, karon o mwthwng tini nono chubanai rok toda tong? Sudu nwng sak baithangni rang bai simi da omo hai khela rokno mwthwngwi tong? Na, omo wngkha hwnkhe ani sak baithangni rang bai nang khlai. Mane rang puisa o ba kebo chubanai kwrwi, ebong keboni chubachu bo nai ang. Ang nijini khud ani puisa bai no ang omo hai khe khlaiwi tono. Tabuk suk jorao. Tini thwngnai rok sabai sabo match mwthwngjakha? Tini wngkha khe Basuli BC tai Ramnagar BC ni A team. Borok tini inauguration match thwngwi tongo. Hwnkhe tabuk motamuti first batting wngkha khe Ramnagar BC ni A team, borok tabuk batting khlai tongo. Borok toss jitiwi tai fielding wngkha khe Bastoli BC, borok fielding khlai tongo. Hambai.